Halo teman-teman YouTube, saat ini Mbok Jamu Herbal mau ngasih tahu tentang manfaat kencur selain buat bumbu dapur. Kencur ini juga bisa untuk misalkan kita habis keseleo, bisa kita parutkan dan kita balurkan pada yang terkena. Misalkan habis jatuh, kita balurkan ke bagian yang sakit. Tapi juga kencur ini untuk kebugaran tubuh ya, supaya tetap bugar, kelihatan fresh. Karena jamu beras kencur ini sangat diminati kalangan masyarakat. Dan tetapi yang paling utama yang jarang diketahui orang, kencur ini bisa menghilangkan ketika kita merasakan mulai batuk ya, dengan cara kita ambil, saat kita batuk kita ambil segini saja, habis itu ditambahi garam ya, kita makan sama garam, habis itu kita telan, kita minum dengan air hangat, dan pastinya tenggorokan kita akan reda dan tidak jadi batuk, juga pernafasan pun akan lega. Karena kencur ini sangat berkhasiat ya untuk badan kita. Makanya kalau kita batuk jangan terlalu banyak minum obat kimia ya, cari saja yang herbal, kencur seperti segini aja gitu, kita kunyah dengan garam, karena sudah terbukti manjur dan efektif menyembuhkan. Dan kencur ini tidak diragukan lagi karena memang obat herbal tanpa kimia. Cuma rasanya agak getir, makanya kita tambahi dengan garam supaya di mulut kita juga nggak ada getar-getarnya. Kalau mau diparut juga bisa, habis itu diperes. Tapi alangkah lebih baiknya kalau kita kunyah dengan garam itu tadi. Karena saripati kencur ini sangat mujarab ya untuk tubuh kita dan untuk kebugaran. Terima kasih, semoga yang Mbok Jamu Herbal sampaikan ini dapat bermanfaat.